Good morning! Eat na mo, baby! Healthy food. Mag-eat among palangga. Para mudako na among palangga. Yay, baby Maria! Ay! Nga, hello everyone! Nag-rain dito sa amin. Lakas ng ulan. Nabi. I-blend niyang kaon na broccoli o carrots and patatas. Good girl, manggod na among palangga. Asya palangga ni mami, oh. Ana palangga ni mama. Very good. And hello sa inyong lahat. Baby, baby. Hello everyone. Ay! Say, ay! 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 Ba! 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 Ay! Ba! Ay! Unahan siya, nya na pod avocado ang among kaunon. Bye.